Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Дзурӕм, ӕхсӕнады цы тыхсын кӕны ӕмӕ се ргом цӕмӕ здахынц, уыцы хъуыддӕгтыл. Ӕмӕ нӕм куыд фӕкаст, афтӕмӕй нӕ абоны ныхас дӕр ахъаззаг у. Ӕрӕджы сбӕрӕг кодтам тымбыл хъӕды дзуары бон. Фӕстӕдӕр куыд базыдтам, афтӕмӕй адӕмы цӕгӕйдӕр фехъуыстой бӕрнон адӕмы сидт къохмӕ бирӕгӕйттӕй ма ацӕуыны тыххӕй. Уымӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты бахъахъхъӕдтой хӕцгӕ низӕй. Фӕлӕ, дам, дзырд кӕддӕриддӕр дзырдсайы хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Дзуары боныл ныхасы рӕстӕг ӕрхъуыды кодтам нӕ иннӕ кувӕн бынӕттӕ дӕр. Растдӕр зӕгъгӕ та, нӕ студийы уазджыты сагъӕсы бафтыдта, ӕбӕрнон цӕстӕй сӕм кӕй кӕсӕм, уый. Кӕм дзы къултӕ калӕм, кӕм сӕм мидӕмӕ бырсӕм хъӕуа-нӕ хъӕуа, кӕм та бынтон нӕ цӕсгом бахӕрӕм ӕмӕ дзы чъизи митӕ равдисӕм. Ахӕм ранӕй дзуар нӕ фӕлӕ раст хӕйрӕг дӕр дард фӕлидздзӕн, ӕмӕ ма нӕ уӕларвон тыхты хорзӕх дӕр куы нал уа, уӕд сагъӕссаг нӕ сӕртӕ. Дӕнцӕджытӕ ӕрхӕссынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Интернет байгом кӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр хӕлиудзыхӕй баззайдзынӕ адӕймаджы ӕнӕрхъуыдыдзинадӕй. Уӕдӕ цалынмӕ нӕ дзуӕрттӕ сӕ номыл кувӕн бынӕттӕй бынтондӕр нӕ фӕлыгъдысты, уӕдмӕ ма иу хатт фӕсидӕм не хсӕнады иуӕй-иу минӕвӕрттӕм. Кӕд сӕм адӕмы хъӕр бахъара, уӕд нӕ фыдбылызы, уӕд нӕ фыдбылызы нал ӕфтаудзысты, сӕхи та искӕй цӕсты. Уӕвгӕ ахӕмтимӕ дзурын зын у, фӕлӕ уӕддӕр бацархайӕм. Ӕххуысмӕ нӕ студимӕ фӕдзырдтам уазджытӕм дӕр. Уыдон та сты Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан, адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг бӕрнон минӕвар Цгъойты Тамерлан, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Сатцаты Эльбрус ӕмӕ ӕхсӕнадон змӕлд Рекомы уӕнг Зозиаты Руслан. Гас нӕм цӕут уе ппӕт дӕр. Руслан, дӕуӕй райдайдзынӕн. Куыд фӕзӕгъынц, фыдӕлтыккон ӕгъдау кувынӕй дӕр фидауы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы хабӕртты тыххӕй загътон ныртӕккӕ, уыдон, уыдоныл хъуыдыгӕнгӕйӕ, дӕ зӕрдӕ нӕ риссы, мыййаг, уыцы ӕгъдау кӕмӕ адӕттӕм, уыдонӕй куы нӕ бахъахъхъӕной? Зӕрдӕ риссы, не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ риссы, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ам дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй стӕм, мӕнӕ ныхас дӕр у. Нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ӕгъдау, мӕнӕ нӕ адӕмы ӕгъдау йӕ кӕцыдӕр хай у, йӕ кӕцыдӕр хай нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмткӕй райсгӕ йӕ бындур ӕвӕрд у нӕ адӕмы зондахастыл, нӕ дунеӕмбарынадыл, нӕ уырнынадыл. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ ахадгӕдӕр, се стылдӕр хай сты нӕ кувӕндӕттӕ, нӕ дзуӕрттӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цыдысты рагӕй-рӕгмӕ хӕхбӕсты, бӕрзонд сӕ сыгъдӕг рӕтты сӕ ӕвӕрдтой, арӕзтой, дзуар-иу йӕхӕдӕг кӕм бацамыдта, уыцы ран. Ӕмӕ абон раст цӕстӕнгасӕй кӕсӕм уыцы дзуӕрттӕм ӕви нӕ, стыр фарста у. Иуӕй не ргом раздӕхтам цыма, мӕнӕ кувынмӕ дӕр ӕмӕ дзуӕрттӕм цӕуынмӕ дӕр ӕмӕ сӕ цалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Фӕлӕ мӕм иннӕмӕй та афтӕ фӕкӕсы, ӕрмӕстдӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ уӕлцъар уынӕм ӕмӕ арф мидис нӕ уынӕм, ӕмӕ уый йӕ сӕйрагдӕр у. Куыд бацӕуай, цы хъуыдытимӕ бацӕуай, цы хуызы бацӕуай, куыд сыгъдӕгӕй бацӕуай, уый сӕйрагдӕр у. Цы баназай, куыд ӕрбадай, уыдӕттӕ сӕйрагдӕр не сты. Мӕ уыцы ныхас, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон парахат кӕнын хъӕуы ӕхсӕнады мидӕг махырдыгӕй дӕр ӕнӕмӕнг. Мах фарон скъола дӕр сарӕзтам, ирон ӕгъдауы скъола. Парахатӕй кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы, цы у ӕгъдау, цы у йӕ мидис, цы у уырнынад, цы у дзуар, цы у кувӕндон, уыдӕттӕ хъуамӕ хорз зоной кӕстӕртӕ, мӕ сӕ дарддӕр дӕр уӕд уыдон сӕ кӕстӕрты ахуыр кӕнынц. Руслан, мӕ дзуринаг нӕу, стӕй куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕй дӕр ӕй хорз зоныс. Куыддӕр уыцы ныхӕстӕ не хсӕнады стынг вӕййынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ не гъдӕуттыл фидардӕр хӕцӕм, нӕ дзуӕрттӕ бахъахъхъӕнӕм, афтӕ дарддӕр, афтӕ разынынц уыцы тыхтӕ ӕмӕ сӕ хъӕлӕс, куыд фӕзӕгъынц, фехъусын кӕнынц. Ома, дам, нӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ цавӕрдӕр нудӕсӕм ӕнусмӕ здахынц, цавӕрдӕр ивгъуыды уӕрдон нӕ бадын кӕнынц, мах та хъӕуы размӕ цӕуын, зӕгъгӕ, ӕмӕ куыд ӕгъдауӕй бадынц, уӕд уыцы дыууӕ хъуыды хъуыдыйы, уыцы дыууӕ хъуыддаджы мидистӕ куыд бадынц кӕрӕдзиуыл ӕмӕ куыд фидауынц. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг сымах кӕмӕ сидут, уый хъуамӕ ӕцӕгдӕр афтӕ хъуыды кӕна, ӕмӕ мыл мӕнӕ, зӕгъӕм, стыр ныхас кӕна, ӕндӕр ахӕм бӕрнон кусджытӕ фӕстӕмӕ хӕцынц, зӕгъгӕ, иугӕр мӕ ме гъдӕуттӕ хъахъхъӕнынмӕ мӕм сидынц, уӕд. Уым фӕстӕмӕ, фӕстӕмӕ къахдзӕфӕй ницы и. Уый размӕ, размӕ фӕндаг у. Мӕ йӕм размӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ размӕ та цы цӕстӕй кӕсӕм? Адӕм иу куы нӕ уой, куы нӕ нӕм уа иудзинад, куы нӕ нӕм уа кӕрӕдзи, кӕрӕдзимӕ мах мӕнӕ ӕфсымӕрон цӕстӕй куы нӕ кӕсӕм, уӕд иумӕ куыд цӕуӕм? уӕд нӕ фӕндӕгтӕ алырдӕм та ацӕудзысты. Иу иуырдӕм ныййарц уыдзӕн, иннӕ иннӕрдӕм мӕнӕ Крыловы ӕмбисонды куыд афтӕ. Хъуамӕ адӕм, цӕмӕй нӕ фидӕн хорз уа, хуыздӕрмӕ цӕуӕм, уый тыххӕй хъуамӕ ӕмзондон, ӕмвӕндон, уый ӕмбисӕндты уый нӕ фыдӕлтӕй баззади. Ӕмвӕнд, ӕмзонд цы бындурыл, цы бындурыл нӕ хъуамӕ цы бӕтта кӕрӕдзиуыл иумӕ. Уыцы уыцы цыдӕр, цы нӕ бӕтты иумӕ, уый у нӕ не гъдау, уый у нӕ куыд уынӕм дуне. Стӕй мӕнӕ мах чи стӕм ирон адӕмӕй, мӕнӕ дзуӕрттӕм чи цӕуы, кувынмӕ чи цӕуы, йе ртӕ кӕрдзыны чи скувы, мӕнӕ бӕрӕгбон уыди табу, табуйнот, уымӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ аразгӕ у. Уый дуне афтид материалон хъуыддӕгтӕй нӕу, бирӕ цыдӕртӕй. Мӕнӕ иумӕ уынгӕ кӕй нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ иумӕ фидар чи бӕтты, иуыл сагъӕс кӕнын хъӕуы абон мӕ фидӕнмӕ урс цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Руслан, дӕ хорзӕхӕй, иу хатт ма ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕдӕ мӕнӕ а-фӕстаг рӕстӕг дӕ цӕст кӕуыл ӕрдардтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ кӕмӕн фехсайдта, уыцы дзуӕрттӕй фылдӕр хъыгдард чи баййӕфта, зонӕм ӕй, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы кӕй кой кодтам, уыцы дыууӕ, стӕй ма дзы цавӕр дзуӕрттӕ дӕ бон у рхӕссын, зӕрдӕхсаинаг уавӕр чи ис ныртӕккӕ, уыдон? Хъыгдард ӕййафынц иугай-иугай сӕуынӕм, кӕцӕй Ортӕ Ирыхъӕу, Табуйнот Ирыхъӕу кувӕндонӕй мысайнӕгтӕ рахастой цалдӕр хатты, видеотӕ дӕр систой. Иннӕ рӕтты хъыгдард баййӕфтой, ортӕ дуртӕ ракалдтой Мадымайрӕм кувӕндонӕй. Иннӕ рӕтты ортӕ, зӕгъӕм, туристтӕ, иннӕтӕ кӕм бацӕуынц мӕ сӕхи нӕуӕгӕй сисынц ӕмӕ уый фӕсте интернеты сывӕрынц. Уый дӕр хъыгдард у. Дур фезмӕлӕн дур аппардзынӕ, афтид уымӕй нӕу хъыгдард. Фӕлӕ ӕз ӕнӕуагӕй куы бацӕуон мӕ ӕнӕуаг митӕ куы кӕнон дзуары бын кӕнӕ кувӕндоны, кӕнӕ сау расыгӕй уым водкӕ куы нуазон, уӕд уый дӕр хъыгдард у. Уымӕй дӕр хъуамӕ хызт уа уыцы, уыцы бынат. Мӕ куыд бахизӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ иууыл асагъӕс кӕнын хъӕуы абон. Руслан, дӕумӕ уымӕ фарст хуымӕтӕджы нӕ раздӕхтӕн мӕнӕ Кучиты Русланӕй Зозиаты Русланмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ахӕм ӕхсӕнадон иугонды уӕнг ӕмӕ мӕнӕ нӕ дзуӕрттӕн сӕ кадджындӕр ӕмӕ номдзыддӕр чи у, ӕвӕццӕгӕн, дунейыл хъуыстгонд чи у, уыдоны минӕвар. Зонӕм ӕй, цы фыдбылыз дзы рцыди, уый, ӕмӕ сымах цы куыст бакодтат, уый дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, арӕх дӕ бахъӕуы Йосы хъуыддагимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ ӕнхъӕл кӕмӕй нӕ дӕ, уыдонӕн дӕр ма ӕмбарын кӕнын фӕхъӕуы, куыд ахадгӕ ӕмӕ куыд хъахъхъӕнгӕ сты нӕ дзуӕрттӕ, зӕгъгӕ? Хъыгагӕн, фылдӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы нӕхи адӕмӕн. Уазджытӕ чи рцӕуы, махмӕ туристтӕ чи рцӕуы, уыдонӕн иу ныхасӕй фаг вӕййы иу ныхас ӕмӕ уыдон бамбарынц. Фӕлӕ махуӕттӕй бирӕтӕ фӕдзурынц, куы сын амонай, мӕнӕ ай Лӕгты дзуары кувӕндон уым уырдӕм цӕугӕ. Дам дзы фӕцыдтӕн советон рӕстӕг чи схъомыл и ӕмӕ чи федта уыцы хабӕрттӕ, уыдон, уыдон зындӕр рӕстмӕ кӕнынц нӕ уазджытӕй. Ӕмӕ уӕд куыд бадынц кӕрӕдзиуыл уыцы хъуыды, зӕгъӕм, ӕмӕ кӕд уыди растӕй нӕ бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ ных фарон мӕнмӕ гӕсгӕ Пятигорскӕй нӕм цы уазӕг ӕрцыди, уый дзуӕрттӕм ницы бар дары, фӕлӕ не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм Дӕргъӕвсы мӕрдты сахар, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, уым цы митӕ бакодта, уый. Ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, туристтӕ сӕхи хуыздӕр дарынц, уӕд уыдӕттӕ та? Куы сын амонай, куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы дӕхи дарын, уӕд тынг хорз дарынц сӕхи. Фӕлӕ туристтӕ сӕхи бар куы цӕуой, ӕмӕ сын чи бацамона, уый куы нӕ уа, уӕд цы сӕ фӕнды, уыдон. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы адӕм нӕм ис ныртӕккӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр туристты къордтимӕ чи рацу-бацу кӕна ӕмӕ сын чи амона, ӕви уыдон вӕййынц ӕрмӕстдӕр мӕнӕ иугай адӕймӕгты бӕрны? Ис нӕм ахӕм адӕм дӕр, мах ныхасгонд уыдыстӕм мӕнӕ дыууӕ мӕйы размӕ, хъыгагӕн, ацы низы тыххӕй фӕкъуылымпы не мбырд хъуамӕ Дзанайты Славӕимӕ ацыдаиккам ӕртӕ Минводмӕ, ӕмӕ уым нын хъуамӕ сӕмбырд кодтаиккой гидты, кӕцытимӕ ныхасгонд хъуамӕ уыдаид. Куыд ӕмбӕлы дзуары бынмӕ цӕуын, цы ӕмбӕлы, куыд цы дарӕсы, цы дзы кусын ис, цы нӕй, ахӕм. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ныртӕккӕ нӕхи ахуыргӕнӕндӕтты дӕр уыцы куыст кӕнынц, цӕмӕй цӕттӕ кӕной специалисттӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ уыдоныл дӕр хъуамӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм. Эльбрус, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дзуарӕн кад кӕнын. Уый махӕн, куыд фӕзӕгъынц, незамантӕй йӕ рахастам. Ӕмӕ куыд равзӕрди Иосы хъуыддаг, уӕвгӕ дӕр адӕмы хсӕн, ӕмӕ мӕнӕ не хсӕн ныртӕккӕ кӕй фӕзӕгъӕм, дзуарӕй дӕр нал тӕрсы, зӕгъгӕ, Иосы хъуыды куыд ӕвзӕрди историон ӕгъдауӕй йӕм куы ркӕсай, уӕд, цӕмӕй абоны онг кӕй ӕрхӕццӕ стӕм, уый нын дзуары ххуысӕй дӕр нӕ цард дарддӕр цӕмӕй бӕстон ӕмӕ бӕлвырдӕй цӕуа Иосы хъуыды. Уый ӕрнӕхъӕн Уӕрӕсейы куы фенӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махӕн нӕ куыд нӕ дзуӕрттӕ куыд фӕзындысты, фыст ӕрцыдысты скифты рӕстӕгӕй райдай. Ма уыдӕттӕ цыдӕртӕ дзы баззади. Ер куы бакӕсӕм, уӕд ирайнаг адӕмтӕ рагӕй уыцы хъуыддӕгтӕ базыдтой ӕмӕ сбӕлвырд кодтой. Ӕмӕ нын, ӕвӕццӕгӕн, ой нын иууылдӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы. Ер хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ ирӕттӕ уӕддӕр фӕхицӕн сты, ома пысылмӕттӕ, чырыстӕттӕ, мӕнӕ уӕддӕр дзуӕрттӕ йед кодтой, иу кодтой. Ӕриу мӕнӕ куы ӕрбацыдысты, мах чырыстон дин дӕр ӕмӕ пысылмон дин дӕр тыхӕй нӕ райстам. Миссионертӕ ӕрбацыдысты, мӕн-иу дзырдтой. Мӕ уыдон уӕд сӕ тардтаиккой, куы загътаиккой, мӕнӕ дзуары ныхмӕ йӕ хъуамӕ уыдон ма уырнӕд дзуӕрттӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕ тардтаиккой. Мӕ загътой, уый дӕр хорз у, Фӕлӕ дин дӕр хорз у, зӕгъгӕ, уӕд кодтой. Мӕ, мӕ фыдӕлтӕ, мӕ фыды фыд, мӕ мад, мӕ фыды, ну, мӕ фыдӕлтӕ, йӕ чи кӕй мад, кӕй, кӕй, кӕй федтон, уыдон, уыдон йе пысылмон уӕвгӕ-иу уӕддӕр Джоргуыба дӕр кодтой, Уацилла дӕр кодтой. Мӕ афтӕ нымадтой, ома пысылмон дины Уастырджи дӕр мӕ Уацилла дӕр тынг нымад сты. Мӕ зӕгъын афтӕ, афтӕ хъуамӕ ахӕм йедтӕ мӕ мады фыд, мӕ, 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 мӕ фыды мад. Мӕ зӕгъын афтӕ, афтӕ зӕгъын, хъуамӕ Джоргы батедта. Уый та цы ныхас у? Хуыцау бахатыр кӕн, не мбары, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд цыдӕриддӕр райдыдтой, ома ахӕм бӕрӕгбӕттӕ махӕн хъуамӕ кӕнӕн дӕр нӕй, чырыстӕттӕ дӕр. Мӕ йӕ ныхмӕ фестӕм, кӕрӕдзи ныхмӕ мӕ хой тынг ӕвзӕр, уымӕн ӕмӕ дзуӕрттӕ нӕ тынг бӕттынц, мӕнӕ бастой раздӕр. Мӕнӕ дарддӕр хъуамӕ бӕттой, мӕ хъуамӕ сын амонӕм, афтӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цард хуыздӕр ацӕуид. Руслан, ды цы иудзинады кой кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ та уыцы ран дӕр уыцы хъуыддаг и. Фӕлӕ ма мӕ телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъын ис, иу фондз минуты фӕстӕ нӕ фӕнды скайпы фӕрцы аныхас кӕнын юрист Гуӕцӕлты Русланимӕ ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй йӕ бацагурой ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм ам чысыл фӕстӕдӕр. Руслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, исчи исты фхӕрд баййафы уыцы знаггад ракӕнгӕйӕ? Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын мӕ юридикон ӕгъдауӕй. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ. Ирыхъӕуы рдӕбон ской кодтон, уырдыгӕй чи рахаста фарон мысайнӕгтӕ, уыдонӕн уыдон мыггаг сӕхӕдӕг стӕрхон кодтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ хатыр курӕг ссыдысты сӕхӕдӕг уырдӕм, ӕмӕ куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ бакодтой. Уымӕй уӕлдай мӕнӕ кӕй кӕуыл дзурӕм, уӕртӕ иннӕ фыдракӕндтӕ. Фыдракӕндтӕ дӕр уыйбӕрц афтӕ зӕгъӕн сӕ нӕй, уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы закъонтӕм гӕсгӕ закъоны сӕрты нӕ ахизынц. Ну, сис чи ракалдта, уыдон ахызтысты закъоны сӕрты, уый бӕлвырд у. Уый, уый, фӕлӕ мын афтӕ йӕхи взӕр чи дары кӕмдӕр дзуары бын, уый афтӕ фӕзӕгъы, ӕвӕццӕгӕн ӕм афтӕ фӕкӕсы. Ӕз мын Уӕрӕсейы зӕххыл цӕрын, Уӕрӕсейы закъӕтты сӕрты нӕ ахызтӕн. Мӕ мын никӕй ницы бон. Куыд мӕ фӕнды, афтӕ кӕнын. Мӕ уыцырдыгӕй бакӕсгӕ, юридикон ӕгъдауӕй бакӕсгӕ, зынӕй ссарӕм мӕнӕ хӕй бафхӕрын хъӕуы, зӕгъгӕ, карзӕй. Фӕлӕ ирон ӕгъдаумӕ уыцы бындурӕй йӕм куы кӕсӕм, уӕд та тынг бафхӕринаг вӕййынц. Уый тыххӕй ма чи чъизи кӕны дзуары бын, адӕм кувынмӕ кӕм цӕуынц, сыгъдӕгӕй кӕдӕм цӕуынц, ӕз уырдӕм куы бацӕуон мӕ мӕхи ӕнӕуаг дард куы кӕнон, уӕд уыцы бынат чъизи кӕнын. Уӕд уыцы адӕмы ӕз се ппӕты дӕр ӕфхӕргӕ кӕнын. Ӕмӕ хъуамӕ цыдӕр мадзӕлттӕ уа, уыдонӕн мемӕ ныхас кӕнынмӕ, ома карзӕй ныхас кӕнынмӕ, ӕз афтӕ зӕгъын. Нӕ, нӕ, нӕ не ссардтам абоны онг ӕрмӕстдӕр ӕхсӕнадон мадзӕлттӕй мӕнӕ бауайдзӕф кӕнын, мӕнӕ аныхас кӕнын, уымӕй уӕлдай нӕма и ницы мадзӕлттӕ. Мӕз фарон дӕр дзырдтон, ӕндӕраз дӕр дзырдтон, ӕвӕццӕгӕн мах республикӕйы ссарын хъӕуы ахӕм мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй мӕ, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй айразмӕ передачӕйы дӕр загътон. Уӕрӕсейы Уӕрӕсейы зӕххыл мӕнӕ Цӕгат Ирыстон йеддӕмӕ кувӕндӕттӕ, дзуӕрттӕ ӕрдзы хъӕбысы куыд сты, афтӕ никуы сты. Ис чырыстӕттӕ, ис пысылмӕттӕ, ис мӕзджыттӕ, аргъуантӕ, алы хъуыддӕгтӕ. Мӕ уыдонӕн хицау ис, уыдонӕн хъахъхъӕнӕн, уыдонӕн закъонты дӕр ялдзыдӕр ис. Махӕн уыдон цы сты, уыдон куыд сӕм кӕсӕм, цы, цы закъонмӕ гӕсгӕ сӕм кӕсӕм, стӕй сӕ куыд хъахъхъӕнӕм, хъахъхъӕнӕм. Уый тыххӕй ма абон тынг бирӕ ис мӕнмӕ ныр ӕртӕ кусын, мӕм ӕртӕ цӕуынц хӕхбӕстӕй мӕ чи фӕзӕгъы, уыртӕ уым махмӕ дзуар ис, кувӕндон ис, мӕ дзы чидӕр шлагбаум сӕвӕрдта, чидӕр дзы фӕндаг йӕ рӕзты скъахта йӕ дачӕмӕ, чидӕр дзы йӕ зӕххӕй рахибар кодта мӕ дзы, мӕ дзы вагон сӕвӕрдта мӕ уым бахатыр кӕнут, уазӕгдонӕй ӕндӕр иууылдӕр. Уый куыд у? Закъонмӕ гӕсгӕ уый закъоны сӕрты нӕ хизы. Зӕхх ӕмӕ зӕхх рахибарӕй кодтой, ӕмӕ дзы чидӕр йӕхицӕн цыдӕр сарӕзта. Закъон дзы ӕфхӕрд нӕу, фӕлӕ махӕн уый куыд у, мын ам кувӕндон, мын ам та чидӕр уазӕгдон сӕвӕрдта. Диссаг. Нӕ режиссертӕ нӕй скайп? Нӕмайы. Нӕмайы. Ӕмӕ иугӕр, Руслан, Уӕрӕсейы кой дӕр скодтам, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ нын равдисой нӕ режиссертӕ Саров, зӕгъгӕ, ахӕм чысыл горӕты чысыл кувӕндон, хӕрз чысыл кувӕндон, чырыстон дины кувӕндон, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ дзы йӕ къултыл ын ныффыстой ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ равдисыны аккаг не сты, уӕртӕ сӕ уынӕм, сӕхгӕдтам сӕ, цӕмӕй адӕмы хсӕнмӕ хаст ма рцӕуой, уыдӕттӕ. Ӕмӕ ацы фыдракӕнд куы иртӕстой пъӕлицӕйӕгтӕ, уӕд ӕй сӕ бон кӕдӕм ахӕссой ӕмӕ цы закъоны бындурмӕ бакӕной, уый не взӕрстой, сӕ бон ӕй нӕ уыди. Ӕмӕ Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн и, уынут ӕй, уӕртӕ уыцы фыстытӕ фехӕлдтам, цӕгӕйдӕр адӕмы цурмӕ хӕссинаг фыстытӕ не сты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уый, мыййаг, закъоны ӕнӕххӕстдзинадыл дзурӕг нӕу? Иугӕр пъӕлицӕйӕгтӕ афтӕ хъуыдытӕ аныгъуылдысты, уый? Зон, хатгай уӕ бонтӕ хорз дӕр. Хатгай афтӕ вӕййы ӕмӕ уыцы полицӕйӕгтӕ чи фӕагурынц закъон, уыдон сӕхӕдӕг бынтон хӕст нӕ вӕййынц. Фӕлӕ адӕм аккаг юрист куы вӕййы, скъах ӕмӕ йын йӕ бындур ссары. Ерманы цӕй кой кӕнӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ уый у вандализм. Уый вандализм хуыйны. Мӕнӕ вӕййы арӕхмӕ сырдтӕ калынц, кӕннод сырдтыл нынныв кӕнынц уӕлмӕрдты, уыдӕттӕ вандализм сты. Ма ис цы статья, уголовон кодексы статья, йомӕ гӕсгӕ. Ӕрма дзы кӕд административон кодексмӕ гӕсгӕ дӕр ма дзы рӕдыдтытӕ и, уыдон та хицӕнӕй. Ну, судмӕ сӕ хӕссын хъӕуы. Полицийы кусджытӕ уыдон хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕной ӕрмӕгмӕ бадӕттой судмӕ. Адиссагӕй дзы ницы кусын хъӕуы. Мӕнӕ цы дзуӕртты кой кӕнӕм, ӕндӕр ӕндӕрӕй ницы. Ер мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, уым цыдӕр бакодтой, цыдӕр фыдми ракодтой, цыдӕр фыдконд скодтой. Мӕнӕ фӕстаг хабӕрттӕй, уӕддӕр мӕнӕн цъӕзиу хабӕрттӕ мӕнӕн хӕстӕгдӕр сты, уырдгӕй рацӕугӕ стӕм мах Хӕрисджынӕй. Мӕ Уӕлӕмӕсыгӕн, Уӕлӕмӕсыгы Найфатӕн йӕ сис куы акалдтой дӕлӕмӕ, зӕронд амад сис нӕ уыдис, ног амад. Эдӕй зиуӕй йӕ скодтой ӕмӕ та йӕ акалдтой. Мӕ дзы бирӕ агуринаг не сты, уым цалдӕр сылгоймаджы фӕцӕуынц, мӕ дзы цыдӕр аферисткӕй схонон, ахӕмтӕ уӕлӕмӕ чи цӕуы, уыдонӕн цыдӕртӕ фой кӕнынц. Цыдӕр зондамондтӕ сын кӕнынц, мӕ сӕ бынӕттон цӕрджытӕ чи цы, уыдон сын афтӕ зӕгъынц, ардӕм ма ацу, дзӕгъӕл ма кӕ, не мбӕлы, уӕддӕр бацӕуынц мӕ та рагӕй цӕуынц хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ дард агуринаг не сты. Мӕ фыццаг хатт нӕ уыдис хабар. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, закъонмӕ гӕсгӕ нӕй, Уӕлӕмӕсыг у регионалон реестрмӕ хаст культурон ӕмӕ паддзахадон историкон объект, цыртдзӕвӕн. Мӕ хъахъхъӕд цӕуы паддзахадӕй. Мӕ йӕм бавналӕн нӕй. Цӕмӕн дӕр куы бавналид дзы комитет нӕм и паддзахадон онг. Мӕ уырдӕм хъуамӕ бацӕуай, уыдонӕй бар ракурай мӕ уӕд бавналай. Ӕндӕр чи бавнӕлдта, уый хъуамӕ цахсай ме ӕгъдаумӕ нӕ, фӕлӕ ӕгъдаумӕ афтид ӕгъдаумӕ, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы, уый йын ратт. Уым адиссагӕй ницы кусын дзы хъӕуы, архайын дзы хъӕуы. Ма чи кусы полицийы уӕнгтӕ ӕмӕ комитеты кусджытӕ, Уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ амӕлттӕ бынтон уӕрӕх не сты. Уымӕн ӕмӕ хохы куы ссӕуай, нӕ дзы ӕвдисӕн вӕййы, нӕ дзы ницы мӕ хсӕвгон ӕрбадзи мӕ акалдта ма цыди ацмӕ ссарна. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм хабӕрттӕ ма цӕуой, тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн ма. Мӕнӕ хӕдзары хицау куы нӕ вӕййы, уӕд куыд ӕдзӕллаг вӕййы. Нӕ кувӕндӕттӕ дӕр афтӕ. Ма алы кувӕндоны цур дӕр ис ӕхсӕнадон къорд. Чи йӕм цӕуы, йӕ ӕгъдау ын чи кӕны, дзуары бон чи скӕны, ӕфснайгӕ дзы чи кӕны. Ӕмӕ рагӕй дӕр афтӕ у йе гъдау. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон нӕ цард куыд аивта, ӕмӕ фылдӕр закъоны бындурыл куыд сбадтыстӕм, афтӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ закъоны бындурыл не сфӕрдтам. Ӕмӕ уыцы ӕхсӕнадон къордтӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ регистрацигонд ӕрцӕуой Минюсты. Фӕлӕ дзы абонмӕты ӕхсӕзӕдтӕмӕ регистрацигонд не сты. Уыдон дӕр комкоммӕ дзуӕртты фӕдыл не сты, фӕлӕ иуӕй-иутӕ дзы ӕппӕт республикон, иннӕтӕ та районмӕ хаугӕ, иннӕтӕ та комкоммӕ мӕ ӕрцӕзиуы ахӕм къорд регистрацигонд сси. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ӕрдӕбон Эльбрусӕй кой кодта, уыцы хабар тынг ахсджиаг хабар, уымӕ динтӕ Цӕгат Ирыстоны зӕхмӕ куы рцыдысты, афтид Цӕгаты Хуссар дӕр Ирыстоны зӕхмӕ куы рцыдысты, уӕд ӕгъдауимӕ бӕттын куы байдыдтой, уӕд сын растӕй загъта, дзуӕртты ныхмӕ нӕ дзырдтой, тыххӕй мӕ солдат ардтаиккой. Ӕмӕ уыцы гибридӕй схонон рауади дзы ахӕм гибридный бӕстӕтӕ дзы рауади ӕмӕ ӕртӕккӕ хатгай равзарӕн дӕр нал вӕййы. Ай чырыстоны дины ӕгъдау ӕви ирон ӕгъдау у. Ма цӕмӕй дзуӕртты бын ма раиртасӕм, фӕлӕ мӕнӕ ам студийы кӕннод исты конференциты, кӕннод тымбыл стъол цур мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон хуыздӕр сты. Уый тыххӕй ма дзуары бынӕй куы райдайӕм, кӕннод дзы ныхмӕ ныхмӕ цӕф цӕуы, ныхмӕ цыд ма кӕрӕдзимӕ тох кӕнын байдайынц адӕм, ирон адӕм. Ер пысылмон динмӕ гӕсгӕ, кӕннод чырыстон динмӕ гӕсгӕ ахӕм термин нӕй дзуар, зӕгъгӕ. Нӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ дын Хъуыраны дӕр ӕмӕ Библийы дӕр афтӕ фыст нӕй, мӕнӕ дзуармӕ бацу мӕм бакув, кӕннод ӕртӕ скув. Нӕй ахӕм. Мӕ дзы никуы бакӕсдзынӕ. Мӕнӕ абон чырыстон дин кӕнӕ пысылмон дин Ирыстоны куыд у, ӕмӕ чырыстон дин Рязанский область, кӕннод пысылмон дин Цӕцӕны, уыдон алыхуызӕттӕ сты. Ӕмӕ махӕн нӕ пысылмӕттӕ дӕр ӕмӕ нӕ чырыстӕттӕ дӕр сӕ фылдӕр сыгъдӕг чырыстӕттӕ сӕ схонӕн нӕй кӕнон сыгъдӕг пысылмӕттӕ. Ирон адӕм дӕр чи сты, мӕнӕ ӕртӕчъире чи кувы, уыдон та хатгай афтӕ фӕкувынц ӕмӕ мӕ дзы схӕццӕ кӕнынц. Динты хабӕрттӕ дзы схӕццӕ кӕнынц. Мӕ сӕ уыдон дӕр равзарын нал вӕййы. Мӕ йӕ куы нӕ иуырдыгӕй йӕ куы дих кӕнӕм, уӕд тох кӕнынц. Иннӕрдыгӕй та йӕ куы нӕ дих кӕнӕм, уӕд сыгъдӕгдзинад дзы нал вӕййы. Мӕ динты, динты кусджытӕ дӕр ныхмӕ сты, уый тыххӕй мӕ Хъуыранмӕ гӕсгӕ уый кӕдӕмдӕр дзуармӕ куы цӕуа, уӕд зӕгъдзӕни, ай кӕдӕм кувыс? Мӕ уымӕн уый зылындзинад у. Библимӕ гӕсгӕ дӕр кӕдӕмдӕр куы цӕуа, уӕд зӕгъдзӕни, ай кӕдӕм цӕуыс, куыд кувыс, раст нӕ кувыс. Сауджын куыд загъта, афтӕ нӕ кувыс. Уӕдӕ цы кӕнӕм? Мӕ ирон адӕймаг йӕхи чырыстон куы нӕ нымайа ӕмӕ пысылмон куы нӕ нымайа, фӕлӕ ӕртӕчъире куы кува ӕмӕ йӕ дзуӕрттӕм куы кува, уӕд та чи у? Уыцы фарстамӕ гӕсгӕ. Уӕд йӕхи хоны ирон адӕймаг. Мӕнӕ махмӕ традиционалист кӕй хонӕм, уый, нӕ? Мӕ фӕстаг заманты ӕгӕр арӕх сси уыцы конфликт. Ӕгӕр арӕх. Социалон хызӕгтӕм куы кӕсай, мӕ уыцы кӕй традиционалисттӕ кӕй хонӕм республикӕйы, уыдонӕн дӕр бартӕ и. Ӕмӕ ам ӕхсӕнадон ӕмбырдтӕ ӕмӕ религиозон дины ӕмбырдтӕ чи сты, пысылмон ӕмӕ чырыстон дины ӕмбырдтӕ, уыдон сӕ фӕсцӕуджыты бартӕ хъахъхъӕнынц. Мӕ искӕй дзы куы бафхӕрӕд, уыдон рацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, махуӕттӕм ма вналут. Аргъуанмӕ ма вналут, уый уым сауджын ис. Фӕлӕ традицион, традицион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чи цӕры ирон адӕмӕй, уыдоны бартӕ та чи хъахъхъӕна хъуамӕ? Ӕмӕ паддзахадӕн йӕ хӕс уый у, ӕмӕ ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бартӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой иухуызӕн. Мӕ дины хабӕрттӕ куы нӕ, уый тыххӕй ма традицион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чи кувы, ирон адӕмӕй уыдонӕй сӕ се мбисӕй нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ бирӕтӕ уый диныл нӕ нымайынц. Ну, нӕ цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ дин ныхас, уый дам ӕгъдау у, ирон ӕгъдау у. Ӕмӕ ууыл дӕр тох кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ паддзахады цӕстытӕй йӕм куы кӕсай, уыцы хабӕрттӕм, минюсты цӕстытӕй, кӕннод хицауады цӕстӕй, уӕд дзуарбынмӕ бацыдтӕ, Хуыцаумӕ кувыс, дзуӕрттӕм кувыс, кусарт скодтай, туг суагътай, уыдӕттӕ сты дины хабӕрттӕ. Ме сӕ закъонмӕ гӕсгӕ сты дины хабӕрттӕ. Уырнынады хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ паддзахад дӕр сӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ сӕм нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ цӕуы, уӕддӕр сын паддзахад ахӕм цӕстӕй кӕсы. Мӕ уый та нын афтӕ зӕгъы, ӕмӕ уӕд хъуамӕ уыцы къордтӕ чи сты, дзуары алыварс чи нӕ, уыцы къорд хъуамӕ ӕрӕмбырд уа ӕмӕ зӕгъа, мах мӕнӕй хъуамӕ бахӕссӕм нӕ къорд Минюстмӕ, ныффыссӕм ӕй, Йӕ нӕхи бар куыд у, афтӕ нӕхи мидӕгӕй куыд хонӕм, афтӕ хондзыстӕм, фӕлӕ нӕм хъуамӕ гӕххӕтт уа. Уымӕн ӕмӕ ацы зӕххы гӕбаз, мӕнӕ дӕ Руслан цӕй кой кодта, уыцы зӕххы гӕбазы уыдӕм гӕххӕтт куы нӕ уа, уӕд ӕндӕр исти райсдзӕн ӕмӕ дзы уым ӕнаккаг митӕ скӕндзӕни. Цы йӕ фӕнды, уый? О, цы йӕ фӕнды, уый скӕндзӕни. Мӕ уӕлӕ Хуыцауы дзуар хъӕуы кӕй кой кодтам, ӕртӕ дзуары дзы фӕлӕ. Уым дӕр афтӕ у. Ацырдыгӕй дзы садоводство ис, мӕ гыццылгай-гыццылгай уыдон бӕры. Чи дзы гаражтӕ кӕны, чи дзы цы кӕны. Мӕ дзуары зӕхх къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр кӕны, къаддӕрӕй-къаддӕр. Ӕмӕ йын нӕ юридикон бындур Ну, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы, фӕлӕ уый нысангонд куы нӕ рцӕуа, мӕ фидаргонд куы нӕ рцӕуа закъонмӕ гӕсгӕ. Ныронг нӕма и уыцы нысан. Бирӕ рӕтты. Йе мӕнӕ афтид куыртаты комы банымадтон иу сӕдӕмӕ хӕстӕг дзуары. Мӕ сӕ чи сфидар кӕндзӕни? Ӕхсӕнадон къордтӕ куы нӕ скӕной, ӕмӕ сын куы нӕ зӕгъой, мӕ адон ныббындур кӕнӕм, ӕрӕмбырд кодтам, уыцы гӕххӕттӕ скодтам ӕмӕ сӕ ныффидар кодтам, фӕлӕ сӕм чи кӕндзӕни? Ахӕм, ӕртӕккӕ ахӕм ӕмбырдтӕ нӕй. Мӕ адӕм, ирон адӕм рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ нӕ уыдысты, никуы бахъуыдысты. Фӕлӕ рӕстӕг аивта. Ме уыдон куы нӕ бакӕнӕм ӕмӕ сӕ куы нӕ фидар кӕнӕм, уӕд дзы дарддӕр ӕмӕ дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр нӕ кӕндзӕн. Уый тыххӕй ма адӕймагӕн йӕ хъӕд цы у, уый мах нӕ баивдзыстӕм. Ӕнӕмӕнг. Тамерлан, мӕнӕ дӕм хъусын ӕмӕ мыййаг дӕ зӕрдыл цы закъоны кой кодтой иу дыууӕ-ӕртӕ азы уырнӕг адӕмы ӕнкъарӕнтӕ бафхӕрыны тыххӕй, мӕнӕ уырыссагау оскорбление чувств верующих, зӕгъгӕ, уыцы закъон мыййаг дӕ зӕрдыл не рлӕууыд ӕмӕ дзы спайдагӕнӕн никуыдӕй и ацы ран? Мӕнмӕ гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр спайдагӕнӕн ис ӕмӕ закъон Уӕрӕсейы Федераци закъон хъуаг нӕу. Закъӕттӕ нӕм бирӕ алыхуызӕттӕ. Ӕххӕст сӕ кӕнын сӕ хъӕуы. Ӕмӕ чи сӕ хӕст хъуамӕ кӕна, уыдонӕн та хатгай тых нӕ фаг кӕны, ӕрмӕг нӕ фаг кӕны, адӕм сӕм нӕ фаг кӕны. Йӕ бӕллӕх уый вӕййы. Ӕмӕ сӕм хъуамӕ гыццыл системон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕм хъуамӕ ӕркӕсӕм. Ӕмӕ паддзахад ӕхсӕнадимӕ хъуамӕ иу куы скӕной. Ардӕм ма хӕцой, фӕлӕ иу куы скӕной. Ӕхсӕнадон ӕмбырдтимӕ дӕр, ӕхсӕнадимӕ дӕр, граждайнаг ӕхсӕнад кӕй хонӕм, уыдонимӕ. Стӕй дины ӕмбырдтӕ чи сты, уыдон дӕр афтӕ. Мӕ уый тыххӕй та хъуамӕ уыцы фарстатӕ, мӕнӕ абон сыл куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ быцӕу чи кӕнынц кӕрӕдзимӕ, уыдоны иу агъуыстмӕ ӕрбакӕмӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ ныхас кӕной, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уӕд, уӕд гыццылгай кӕрӕдзи ӕмбарын байдайынц. Дӕ хорзӕхӕй. Тамерлан ма иу фарстай уый адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны хъуыддагыл кусы ӕмӕ Ерманмӕ дӕр уыцы цӕстӕнгасӕй фарстай. Ер махӕн мӕнӕ не ппӕтӕн дӕр ис бартӕ, нӕ фыдӕлтӕ нын цы бартӕ ныууагътой, стӕй мӕнӕ хуымӕтӕг цӕстӕй, мӕнӕ Стыр Ныхасы сӕрдары цӕстӕнгасӕй нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг ирон адӕймаджы цӕстӕнгасӕй йӕм кӕсын. Мӕ фыдӕлтӕ мын ныууагътой уыцы бартӕ, мӕ фыдӕлтӕ мын ныууагътой кувӕндӕттӕ, дзуӕрттӕ. Уырдӕм цӕуын мӕ бар у. Уыдон сыгъдӕгӕй дарын мӕ бар у. Фӕлӕ абон, абоны уавӕрты, мӕнӕ Тамерлан раст зӕгъы, афтӕ тынг аивтой уавӕртӕ, паддзахадон мид, мид ӕхсӕнады уавӕртӕ. Мах абон чифӕнды дӕр зӕгъдзӕн, дӕу бар дзы у кувын, дӕу бар дзы у ӕртӕ кӕрдзынимӕ бацӕуын, мӕн бар та дзы уым бацӕуын ӕмӕ дзы бахатыр кӕнут бырынкъджыны фыдӕй физонджытӕ кӕнын. Мӕ уымӕй закъон никӕцырдыгӕй фехалдзынӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕн уырдӕм цӕугӕ нал у, мӕ бартӕ хӕлдысты. Мӕ уыцы бартӕ куыд бахъахъхъӕнӕм? Мӕнӕ кӕй равдыстам уӕртӕ Саровы, уыдонӕн хицӕуттӕй уыдон бадӕтдзысты барадон хъахъхъӕнон органтӕм. Мӕнӕ Едмӕ сбырыдысты Саубарӕджы кувӕндон дзуармӕ. Уырдӕм хизӕн нӕй, уый дӕр мын мӕ фыдӕлтӕ ныууагътой. Махӕн не ппӕтӕн дӕр сбырыдысты, фӕхуынджылӕг кодтой, ӕрцыдысты. Уыцы бартӕ мын чи бахъахъхъӕндзӕн? Куыдӕй сӕ бахъахъхъӕнон ус? Мӕн ортӕ фӕсивӕд карзӕй куы бафӕрсой уыцы лӕппуты, уӕд уый уыдон уже закъоны сӕрты хизынц. Мӕ хъуамӕ уый ма уа. Цы хуызы бахъахъхъӕнӕм, цы хуызы сын саразӕм? Ну, регистраци сӕ скӕнӕм, уый, фӕлӕ се ппӕт не скӕндзыстӕм, уый бӕрц сты мӕ сӕ уыцы комитет сӕдӕазмӕ дӕр нӕ хӕсдзӕн. Цы мадзӕлттӕ йӕм и, уыцы мадзӕлттӕ. Мӕ сӕдӕазы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цалынмӕ нын нӕ дзуӕрттӕ бынтондӕр чъизигонд ӕрцӕуой, мӕ фхӕрд ӕрцӕуой. Нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй загътон, нӕ республикӕ тынг хицӕн кӕны иннӕ территори, иннӕ Уӕрӕсейы территоритӕй. Махмӕ ис кувӕндӕттӕ, махмӕ ис дзуӕрттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз хъуыддаг ам цыдӕр хуызы хъуамӕ бӕрӕггонд ӕрцӕуа нӕ республикӕйы. Паддзахадон гӕххӕттыты, паддзахадон закъонты, паддзах конституцийы иннӕ хъуыддӕгты. Нӕ зон, Тамерлан, ды куыд зӕгъыс, нӕ, мӕ, мӕ ирон лӕджы бартӕ мын куыдӕй, куыдӕй бахъахъхъӕнӕм? Уымӕ ирон лӕджы цӕстӕнгасӕй куы кӕсай, уӕд афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ паддзахадон паддзахады рдыгӕй куы бакӕсӕм, уӕддӕр та закъон иу у алкӕмӕн дӕр. Мӕ иу хатт мӕ зӕгъдзӕн, закъонхъуаг не стӕм. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй кой кӕныс, уыцы реестр скӕнын, номхыгъд скӕнын, се ппӕтӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ сын номхыгъд скӕной, хъуамӕ сӕ ныффидар кӕной. Йе сӕм ис уыйбӕрц тыхтӕ ӕви нӕй, уый ӕндӕр хабар у. Раттӕд сын паддзахад, хицауад сын раттӕд уыйбӕрц тыхтӕ, цӕмӕй сӕ скӕной. Мӕнӕ цы зӕгъы, мӕнӕ уын аз, дыууӕ азы, мӕ сын номхыгъд скӕнут, ныффыссут сӕ, сӕ алыварс цы уыцы зӕххытӕ сын бахгӕнут, мӕ дзы статус раттут алкӕмӕн дӕр. Мӕ уыцы статусмӕ дзы ныффыс, йӕ иу ахӕм, ахӕм ӕгъдау, йӕ иу кувӕндон, ай та у дзуар, ӕмӕ бацӕуӕн нӕй уым нӕй. Мӕ уый фӕстӕ чи хъуамӕ цӕст дара? Уыдон дӕр, уый фӕстӕ дӕр уыдон. Мӕнӕ ацы аргъуаны рдӕбон кӕй равдыстой, уымӕ чи цӕст дары, уымӕ дӕр уыцы цӕст дары. Ницы, уӕлдай дзы ницы ис закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ цы закъоны кой кӕнын, уый та у об объектах культурного наследия, афтӕ кӕй хонӕм, уый нӕ. Мӕ дзы ис религиозно-исторические места. Мӕ нырдӕбон саубарӕджы лӕгӕты кой скодтай ӕмӕ йой дӕр ахӕм религиозно-историческое место. Закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ис ма дзы места совершения религиозных... Тамерлан бахатыр кӕ, афтӕ ӕмбаргӕ у уӕд хабар ӕмӕ дзуӕрттӕ иууылдӕр ахӕсгӕ сты уыцы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдонмӕ? Бирӕ хуызтӕ сты. Мӕ нӕ дзуӕрттӕ дӕр алыхуызӕттӕ сты. Иутӕ дзы сты амад. Мӕ дзы зӕххы гӕбаз ис, мӕ дзы цыдӕр самадтой. Найфат дзы вӕййы, кӕннод дзы исты дурӕй амад вӕййы, кӕннод исты дзы вӕййы амад. Мӕ уый иу хабар у. Уый, уый у недвижимость, зӕгъгӕ, объект. Мӕ уый хицӕнӕй нысан кӕнын хъӕуы, хицӕнӕй фидар кӕнын хъӕуы. Ӕрдзы Хетӕджы къохы та, мӕнӕ ӕддӕздыгӕй дзы кӕй самадтой, уыдон уыдӕм нӕ хауынц, фӕлӕ къох йӕхӕдӕг, уый та у памятник природы, афтӕ хонӕм. Уый та ӕндӕр хуызӕн дзуар у. Уый та ӕндӕр хуызӕн хъахъхъӕнын хъӕуы. Уымӕн дӕр хицӕн номхыгъд ис. Мӕ уый дӕр фидар кӕнын хъӕуы, фидаргонд у. Фӕлӕ ма нӕм ахӕмтӕ бирӕ и, фидаргонд чи нӕ сты, уыдон. Уыдон та куыд ӕрдзы цыртдзӕвӕнтӕ, афтӕ сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы уыдон та. Уымӕн та ис Министерство природы, зӕгъгӕ. Ӕрдзы министрад, нӕ? Экологийы министрад. Уыдон та уырдӕм хъуамӕ кӕсой, уыдонмӕ. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕнӕ ай хибарӕй баззади, ме паддзахадӕй ничи кӕсы. Нӕй ахӕмтӕ. Ис цыдӕр ацы зӕххы къорийы цыдӕр ис зӕгъгӕ паддзахады мидӕг, уӕд ӕм ис паддзахады онг чи йӕм хъуамӕ кӕса ахӕм. Нӕй нӕм ахӕм пробелтӕ нӕм нӕй. Тамерлан, ма афтӕ зӕгъыс, хъуамӕ сӕм паддзахад йӕ цӕст ӕрдара, зӕгъгӕ, ӕмӕ цавӕрдӕр номхыгъд сараза. Фӕлӕ ныронг уыцы куыст цӕуыннӕ конд ӕрцыди? Нӕма ӕвдӕлы паддзахады? Кӕнынц, фӕлӕ гыццылгай кӕнынц. Уый тыххӕй ма сӕм Ерманы комитет, цыртдзӕвӕнты комитет чи у, нӕ, уыдонмӕ адӕм сӕм уыйбӕрц нӕй. Мӕ исты хабар куы рцӕуы, уырдӕм рацӕуынц, Ерман ам дӕр уыдысты. Бацыдысты Цъӕзиумӕ, федтой йӕ, бакастысты, акт скодтой, фӕлӕ дарддӕр цы? Цы ма йын бакӕной? Нысаниуӕгтӕ дӕр дзы ис, фыст дзы ис, цы у, куыд у, хъахъхъӕнгӕ кӕны паддзахад. Фӕлӕ уӕддӕр ын аккаг адӕймаг куы бацӕуа, мӕнӕ йӕ цы равдыстат, уый хуызӕн, уӕд ын цы хъуамӕ бакӕна? Уый хъуамӕ ӕрцахсай ӕмӕ бахгӕнай. Ӕндӕр низ бакӕндзӕн. Уый, уый, уыцы хабӕрттӕ та полицимӕ хауы. Уыдонӕй хъуамӕ ссарой, чи йӕ бакодта, фӕлӕ йӕ бӕллӕх уый у, райсом ацӕудзӕн ӕмӕ та ног бакӕндзӕн. Йӕ бӕллӕх уый у, мӕнӕ аргъуан равдыстай, нӕ? Мӕ дзы уым сауджын чи у, уый райсдзӕн мӕ дзы камерӕтӕ сӕвӕрдзӕн. Цӕмӕй иннӕ хатт чи бацӕуа, уый йӕ сиса. Фӕлӕ ам та камерӕ чи сӕвӕра, уый дӕр нӕй. Уый тыххӕй ма ахӕм бартӕ никӕмӕн и. Уыцы зӕххы гӕбаз чи у, кувӕндон кӕуыл лӕууы, уыцы зӕххы гӕбаз мӕ уыцы амӕдтытӕ, уыдон никӕмӕ хауынц. Уыцы ӕхсӕнадон ӕмбырд чи у, мӕнӕ бынӕттон адӕм чи сты, Хӕрисджын чи цӕры, Лӕцы чи цӕры, Фыййагдон чи йӕм цӕуынц кувынмӕ фылдӕр, йе гъдауын чи кӕнынц бонӕй-бонмӕ, азӕй-азмӕ, уыдон уыдон уымӕ юридикон ӕгъдауӕй ницы бар дарынц. Тамерлан, уый афтӕ ӕмбаргӕ у, зӕгъӕм, кӕйдӕр бафӕндыд уым камерӕ сывӕрын, цӕмӕй дзы ӕнаккаг митӕ ма цӕуа, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ уайы ӕмӕ йӕхӕдӕг закъон халы? Йӕхӕдӕг закъон халы, афтиддӕр мӕнӕ йӕ комитетӕй бар куы райса, ме уӕд куы сывӕра, уӕд нӕ хауы. Фӕлӕ йӕ кӕмӕн ратдзысты уыцы бар? Цыдӕр къордтӕм хъуамӕ ма уа? Мӕнӕ чи у? Номӕй номмӕ мӕм ма ратдзысты Цгъойты Тамерланӕн. Мӕнӕн цӕмӕ мӕн бафӕрды та чи дӕ, иунӕгӕй физикон гоймаг уыдта. Уым хъуамӕ уа цыдӕр къорд. Мӕнӕ Рекомы къорд ис, мӕ сӕвӕрдтой. Мӕ Реком, Реком уыдоны бар куы бакӕна паддзахад, уӕд ӕй фӕрсгӕ дӕр уыдонӕй кӕндзынӕ. Афтӕ нӕу, мӕ адонӕн не радтой, радтой ӕхсӕнадӕн къордӕн не радтой, мӕ афтӕ нӕу, сымах уымӕн цыфӕнды кӕнут, уӕддӕр ӕй паддзахад хъахъхъӕнгӕ кӕны. Кӕйдӕр куы уа, закъонмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр ӕм паддзахад уынг йӕ цӕст дары, мӕ дзы гыццыл куы фӕрӕдыйа истӕмӕй, уӕддӕр та дӕ хъуамӕ бафхӕра. Уый тыххӕй ме егъдау алкӕмӕн алы бынатӕн дӕр егъдау йӕхи у. Закъонмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Ме хъуамӕ ныффидар кӕнӕм алы бынатӕн дӕр егъдау, ӕмӕ йӕм паддзахадон уӕнгты чи хъуамӕ кӕсой, уыдонӕй та мах куыд ӕхсӕнад, афтӕ сӕ фӕрсгӕ хъуамӕ кӕнӕм, цӕуын нӕм зилут, цӕуын нӕм кӕсут. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Руслан, мӕнӕ Тамерлан кӕй кой кӕны, уыцы юридикон бындур сымахӕн кӕдӕй раст бамбӕрстон, уӕд ис? Фонд ис рагӕй, куы цалцӕг кодтой рейком, уӕд ерымӕ фонд. Хорз. Куыд апарахат ис уӕ куыст, уыцы юридикон бындур куы ныффидар кодтат, уӕд цӕмӕй фӕфидыдта, зӕгъгӕ, уӕ архайд? Раздӕгӕй куыд архайдтам, афтӕ архайӕм. Ӕмӕ уӕд цӕмӕн хъӕуы? Уыдонӕн дӕр, уыдонӕн дӕр куыд закъонмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд нӕ уыдзӕни. Мӕн мӕ куы бафӕрсон, мӕнӕ Реком цы бынатыл бады, уыцы зӕххы гӕбаз ӕмӕ цы амад дзы цы ӕрцыдис, уый фондӕн у? Нӕу. Музей. Музей у. То есть мӕнӕ дзы афтӕ къух бавдалай, нӕ? Мӕнӕ дзы цыдӕр кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд дӕм мӕ дын чи радта ацы бар? Паддзахады радта ацы бар? Мӕ дзы бацыдтӕ мӕ дзы бӕрӕгбон кӕныс. Ды чи дӕ ам? Паддзахады собственник паддзахад куы уа, мӕнӕ мин имущество у собственник. Мӕ ӕз министр Жовге бафарстан, ам цы кусут сымах? Адон мӕ хауынц, мӕ сымах хъахъхъӕгӕтӕм, сымахӕн ам чи бар чи радта? Закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ аргъуанмӕ куы бацӕуай кӕнӕ мӕнӕ мӕзджытмӕ, уӕд та уыцы мӕзджыт, мӕнӕ Суницкий кӕй хонӕм, доныбыл чи, Терчы, уый у куыд цыртдзӕвӕн, историкон цыртдзӕвӕн, фӕлӕ фӕлӕ паддзахад радта пысылмон къордӕн, ӕхсӕнадӕн. Мен уыдон, уыдонӕн дӕр сӕ бон бавналын нӕу, фехалын нӕу, алцыдӕр нӕу. Фӕлӕ ахӕм бар сын радта ӕмӕ дзы се гъдау кӕной, пайда дзы кӕной. Махӕн та мӕнӕ Ирыстоны ӕндӕр хабӕрттӕ кӕй хонӕм, мӕнӕ традицион хабӕрттӕ, ӕгъдауы хабӕрттӕ кӕй хонӕм, уыдонӕн уыцы хабӕрттӕ куы не сты. Никӕмӕн дзы ницы бар радта паддзахад нырма нӕма. Фӕлӕ куы нӕма радта, уӕд дзы хицау дӕр нӕй. Уӕд фӕрсгӕ, фӕрсгӕ бацӕудзӕн ӕмӕ ды та ам чи дӕ? Ну, уӕд чи уыдзӕни? Уӕд кувгӕ дӕр дзы ма кӕ, бӕрӕгбон дӕр дзы ма скӕн, цӕугӕ дӕр дзы ма бакӕн. Бар дын куы нӕ уа, уӕд. Мӕ уӕд уыцы турист чи цӕуы, уымӕн та чи хъуамӕ бафӕрса? Ӕз мӕзджытмӕ куы бацӕуон, мӕ ӕнаккаг цӕдӕй куы бацӕуон, рацӕудзӕни мӕ зӕгъдзӕни, дам, цы кусыс? Ӕз ам кусын, паддзахад махӕн ӕй радта, ӕмӕ мах ам комкоммӕ ӕгъдау кӕнӕм. Мӕ ды цы ӕгъдау ӕрбацыдтӕ, уый та ардӕм нӕ бӕззы. Ме зымбардзынӕн, уый раст у. Закъонмӕ гӕсгӕ йын паддзахад радта уыцы бартӕ. Дзуӕрттӕм та, цӕмӕй уыцы бартӕ радтай, хъуамӕ уыцы къорд скӕнай, мӕ дын цы дзуар и, уый дын паддзахад уыцы къордӕн радта. Мӕ зӕгъа, закъон ма хаут, фӕлӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнут. Руслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы къордты кой кӕнӕм, уыдон кӕй бӕрны хъуамӕ уой? Сымахмӕ нӕ хауынц, мыййаг? Махмӕ нӕ хауынц, стӕй хъуамӕ ма хауой, уымӕ гӕсгӕ. Мах змӕлд организаци куыд у, йӕ уставмӕ гӕсгӕ мах уырнынады куыст нӕ кӕнӕм, мах ӕгас ӕхсӕнады куыст кӕнӕм. О, фӕлӕ уӕд Тамерлан кӕмӕй домы уыцы дзуапп? Фӕлӕ мӕнӕ йе ортӕ кӕм зӕгъы, ортӕ хохы. Хӕрисджыны уым ис сӕрмагонд къорд регистрацигонд у. Уырыссагау зӕгъын религиозная организация. Афтӕ регистрацигонд у ӕмӕ йӕм уыдон кӕсынц. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ бамбӕрстон, реком табуйы нот, уым дӕр бастдзинад дзы нӕй юридикон бастдзинад. Мӕнӕ ацы объект у уыдоны бар. Табуафси сымахӕм кӕсут, мӕ сымах аудут, ахӕм бастдзинад дзы нӕй ӕртӕккӕ иу ран дӕр кӕдӕй никуы дзы ахӕм бастдзинад. Нӕ уый сӕхи хъӕппӕрисӕй сарӕзтой сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд ацы мӕнӕ реком чи рацарӕзта, сын абон дӕр ныллӕг кувын мӕ сӕрӕй. Фӕлӕ уым хъуамӕ уа бастдзинад. Паддзахад мӕнӕ Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕ кӕд раст бамбӕрстон, уӕд исты гӕххӕттӕй бар радта уыцы фондӕн, мӕнӕ табуафси, йӕ дзуар, йӕ кувӕндон у сымах бар, мӕм сымах кӕсут. Мӕ сымах уым чи хала йӕ фӕтк, йе гъдау чи хала, уыдоны дӕр ис бар бафӕрсын уыдоны. Йӕ та сӕ барад хъахъхъӕнын, уыдонмӕ раттын. Исты хуызы цыдӕр бартӕ уа, абон уыцы бартӕ нӕй. Сӕхимӕ ма рхауӕд ныхас, Руслан, ома чи у минӕвар кодта, зӕгъгӕ, мӕ кувӕндоны бар бакӕна. Уый тыххӕй сӕ паддзахад дзы хъуамӕ сминӕвар кӕна. Паддзахад. Уый тыххӕй ма уыцы хабӕрттӕ иу дӕр паддзахад сты. Мӕ уыцы фондӕн паддзахад куы баминӕвар кӕна, мӕнӕ йӕ ацы дзуармӕ сымах зиут рагӕй дӕр ме ӕртӕккӕ та йӕм закъонмӕ гӕсгӕ уӕ бар ис, уӕд уыдонмӕ ныхас никӕмӕй ӕрхаудзӕни. Гӕххӕтт бавдисыс мӕ зӕгъыс, бахатыр кӕ, фӕлӕ махӕн паддзахад мах бар у. Уӕлӕ мӕсыгы дӕр къорд ис. Фӕлӕ ма дзы иу хабаримӕ мӕнӕ паддзахады цӕстмӕ гӕсгӕ дины хабӕрттӕ кӕм цӕуынц, кувгӕ кӕм кӕнынц, кусарт кӕм кӕнынц, Хуыцаумӕ, дзуӕрттӕм, ӕндӕр исты хабӕрттӕ, мысайнаг кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы хабӕрттӕн, уыдон сты дины хабӕрттӕ паддзахады цӕстӕнгасмӕ. Ӕмӕ паддзахады цӕстӕнгасмӕ ахӕм объект, религиозон объект, дины объект кӕй хонӕм, уый йӕ бон у афтиддӕр религиозон дин, дины ӕхсӕнадон къордмӕ раттын афтиддӕр Закъонмӕ гӕсгӕ. Нӕ йӕ стыр ныхасмӕ радта. Стыр ныхас чырыстон уа, пысылмон уа, традиционалист уа, иууылдӕр ирон адӕм чи сты, уыдон ӕмбырд кӕны змӕлд. Фонд чи у, уый та ӕндӕр, йӕ уставмӕ гӕсгӕ ӕндӕр нысаниуӕгтимӕ конд ӕрцыдис. Мӕ уый тыххӕй иунӕг иу формӕттӕ нӕй закъоны, дины къорд, дины организаци. Мӕ ахӕмтӕ нӕм размӕ ӕхсӕзӕдтӕ нӕй республикӕйы. Дзуӕрттӕ та нӕм сты, махӕн цас сты, нымайгӕ дӕр сын чи бакӕндзӕни. Мӕ уыцы бирӕ цыдӕр фарстатӕ дзы нӕ зӕгъын, иутӕ ирон ӕгъдау динимӕ нӕ бӕттынц, мӕ зӕгъынц, уый дин нӕу, фӕлӕ паддзахадӕн уӕддӕр уыцы цӕстӕй кӕсы. Ерманы иу хоты кувӕндон, мӕхӕдӕг иу хотаг дӕн, мӕ ӕрджынарӕджы Уастырджийы кувӕндонмӕ, уым та бынтон наккаг митӕ рцыдис. Уыцы наккаг митӕ иу адӕймаг дзы уыдис, ӕмӕ дзы кӕддӕр дзуарӕгӕй равзӕрстой, ӕмӕ дзы райста ӕмӕ йӕхицӕн приватизаци скодта тӕрхондоны уылты. Мӕ кӕддӕр 97 азы адӕм ӕмбырд кодтой хца кӕм колхозтӕй, кӕм совхозтӕй, кӕм кӕцӕйты. Мӕнӕ нозты хабӕрттӕ Ирыстоны тынг парахат уыдысты, уӕд фылдӕр чи куыста, уыцы хабӕрттӕ, уӕд дзы бирӕ хца радтой. Мӕ дзы дыууӕ къуыри кусгӕ фӕкодтой мӕнӕ трактортӕ цыдӕртӕ мӕ ну бирӕ куыст фӕкодтой. Мӕ сӕ кувӕндон куы скодтой, уӕд кӕмӕн дзуарылӕг кӕй равзӕрстой, уый райста ӕмӕ йӕ 10 азы фӕстӕ загъта, ай скодтон ӕз мӕ дыууӕ фыртимӕ. Ай скодтон ӕз мӕ дыууӕ фыртимӕ. Мӕ сын райста ӕмӕ номхыгъд дзы уыдис, мӕ сӕ фыст уыдысты алцыдӕр, сӕ нӕмттӕ. Ну, аппӕрста мӕ ныффыста дзы, ай скодта мӕ уый мӕ дыууӕ фыртимӕ. Ме судмӕ рбахаста ӕмӕ дзы ӕвдисӕнты ӕрбакодта, уыдон загътой, ай дам ӕй скодта. Ме йӕхи бакодта закъонмӕ гӕсгӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ. Ме ахӕм диссаг нӕм ӕрцыдис. Ме уый куыд схона адӕймаг? Ныр дӕр уавӕр афтӕ у. Ныр дӕр уавӕр афтӕ у, хца иууылдӕр цыдӕриддӕр ӕмбырд кӕнынц, иу ранмӕ цӕуы, иу лӕгмӕ цӕуы. Мӕнӕ ма ахӕм дӕнцӕгтӕ ма ноджыдӕр ис. Афтид иу нӕу. Ис ма ноджыдӕр. Стӕй куы дарддӕр куы уадзӕм йӕхи бар, бахатыр кӕн, дӕ ныхас дын айстон, уӕд ма ноджыдӕр апарахат уыдзӕн. Уый тыххӕй ма хца хца у. Ӕхца куы вӕййы, уӕд адӕм бирӕтыл дзӕмбыты разӕй. Ӕмӕ Ӕмӕ адӕймагимӕ Руслан ныхас кӕнынмӕ ме фӕрсын, ӕрӕппи зӕгъын, уыцы мысайнаг чи баппарынц, уый зӕгъын дӕу ныппарынц адӕм. Уый скувы мӕ. На, уый дам мӕн ӕппарынц. Мӕнӕн дам, мӕ дам, мӕ бинонтӕн. Комкоммӕ мын афтӕ зӕгъы. Хорз баппӕрстой йӕм уыцы мысайнаг. Цы сӕ фӕкӕны? Ӕппындӕр дзы уым ницы хардз кӕны? Цыдӕр дзы бахардз кӕнынц, куывд скӕны. Иннӕтӕ та йӕхи пайдайӕн хардз кӕны. Кӕмӕн йӕ зӕрдӕ, кӕмӕн, мӕнӕ хӕмӕн фӕкӕсын хъӕуы, табуафси, мӕнӕ дын уыйбӕрц, мӕнӕ дыууӕмӕ нӕ ады, дӕуӕн та нӕ афтӕ цӕуы. Руслан, афтӕ зӕгъыс, ахӕм уавӕрӕн дарддӕр быхсӕн нал и, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы гӕнгӕ у, уӕд иугӕр паддзахадон бындурмӕ иу Цы гӕнгӕ у, ӕз мӕ хъуыддаг ӕмӕ мӕ ныхас цӕттӕ сты уӕд. Мӕ хъуыды зӕгъин, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ афтӕ мӕнӕ рабон цалдӕрӕй бадӕм, мӕнӕ цыппарӕй, ды дӕхӕдӕг фӕндзӕймаг, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр паддзахадон мӕнӕ национ хъуыддӕгты министрад, йе та мӕнӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы иууылдӕр адӕмы, мӕ ӕрныхас кӕнын хъӕуы ацы хъуыддӕгтыл. Мӕ сыл иу уынаффӕ рахӕссын хъӕуы. Мӕнӕ абон кӕуыл дзурӕм, уыцы хъуыддӕгтыл дӕр цыдӕр уынаффӕ рахӕссын хъӕуы мӕ цыдӕр къахдзӕфтӕ снысан кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ Тамерлан куыд зӕгъы, чи зоны, уыцы комитетӕн фылдӕр бартӕ, фылдӕр хъару раттын хъӕуы адӕмӕй сӕ бон сӕ куыст бакӕнын куыд уа. Мӕнӕ райсом та искӕцы кувӕндон куы фӕчъизи кӕной, уӕд ӕй зонӕм, цы гӕнгӕнӕн у, уый абонӕй нӕ зонӕм. Сбырыдысты, мӕнӕ нӕ ныхас цӕмӕй райдыдта, Саубарӕджы дзуары бынмӕ, лӕгӕтмӕ. Куыдӕй сӕ бафӕрсӕм абон? Цы бындурыл, цы закъоны бындурыл сӕ бафӕрсӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ чидӕртӕ бафарстой. Мӕ сын загътой, арабын мах закъон никӕцырдыгӕй фехӕлдтам. Фехӕлдтам. О, афтӕ мын загътой, нӕ зонын, ӕз мӕхӕдӕг семӕ нӕ ныхас кодтон. Фӕлӕ йӕ райсом та ахӕм хъуыддаг куы рцӕуа, та ноджы чи зоны, ноджы фыддӕраг исты ноджы фыддӕр ӕрцӕуа. Чъизи хъуыддаг ӕрцӕуа. Мӕ чъизи хъуыддаг кӕм цӕуы, цы дзуары бын, уым дзуар бадӕн нал, уым уырдӕм кувгӕ курынмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цӕугӕ нал вӕййы. Фӕчъизигонд ӕрцыди мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд дзуар йӕхӕдӕг фӕзӕгъы, сымах уый аккаг не стут, кӕд уыцы гыццыл бынат уӕ бон сыгъдӕгӕй дарын нӕ уыд. Махиосы хъуыддӕгтыл ӕрдзурын хъӕуы бӕстон, бӕстон паддзахадон ӕмвӕзадыл. Мӕнӕ паддзахадон ӕмвӕзад, юридикон ӕмвӕзад, фӕлӕ Эльбрус куыдтӕм кӕсы, мыййаг та кӕд уыцы дзуаппытӕ нӕ ивгъуыды агургӕ сты ӕмӕ раздӕр кӕд дзуарӕй тынгдӕр тарстыстӕм, йе йӕ фыдӕхӕй, йе бафхӕрдзӕн ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтӕй. Уӕд паддзахад фидардӕр уыди. Кастысты, мӕ ӕз нӕ зонын, ахӕм быцӕутӕ не рцыди. Ӕртӕккӕ та куыд сӕ фӕнды, афтӕ мӕнӕ куыд загътай, уӕртӕ Елхоты приватизаци скодтой, уӕд Алагиры адӕм дӕр райдыдтой Арсенимӕ быцӕутӕ кӕнын, мӕнӕ Бутаты махӕн дӕр бар ратт, зӕгъгӕ. Чидӕр фӕзынди мӕнӕ Бутаты йе рвад. Уый дӕр, мӕ уый дӕр загъта, ӕз дӕр кӕд Елхоты бар ис, уӕд мӕнӕн нӕй бар, зӕгъгӕ, мӕ дзы бирӕтӕ рцыди. Мӕ мах сымбырд стӕм, мӕнӕ зон, цӕуыл баззади, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Алагиры нӕ рауади. Мӕ уый цӕгӕйдӕр кӕд дам Кировы районы бар ис, уӕд сымахӕн дӕр хъуамӕ ам дӕр мах дӕр ахӕм бар дарӕм, хъуамӕ уа махӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, паддзахад фидардӕр хъуамӕ кӕна, стӕй иуӕй-иу хатт паддзахад дӕр тызмӕгӕй дӕр хъуамӕ дӕхи равдис, кӕннод ӕркӕсын хъӕуы, ды куыд зӕгъыс, афтӕ мӕнӕ Руслан куыд загъта ӕмӕ Тамерлан куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕнтӕ ис ссардзынӕ закъоны цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Мӕ дзырбадын хъӕуы, мӕ цӕгӕдӕр сымбырд сты ӕмӕ зӕгъдзысты. Эльбрус афтӕ зӕгъӕд нӕй мӕ Кировы районы бар ис. Уый тыххӕй ма уымӕн уыцы бар... Уыдон афтӕ загътой. Уый афтӕ загътой, фӕлӕ... Йӕхимӕ афтӕ кӕсы. Йӕхимӕ афтӕ кӕсы, фӕлӕ бахатыр кӕ, фӕлӕ ды адӕймаг уым дӕ, нӕ? Ды йӕ дӕхи бакодтай гӕххӕтмӕ гӕсгӕ, нӕ? Фӕлӕ ды ӕхца цавӕр барӕй ӕмбырд кӕныс? Ды уыцы хца цавӕр барӕй хардз кӕныс? Ды дзы налогтӕ бафыстай, нӕ бафыстай, ды чи дӕ? Ды коммерческий хсӕнад дӕр нӕ дӕ ӕмӕ не коммерческий хсӕнад дӕр нӕ дӕ. Ды чи дӕ уым? Бакӕсыс, закъон ис. Уыцы зӕххы гӕбаз дын цавӕр ӕгъдаумӕ лӕвӕрд ӕрцыдис? Ӕвӕццӕгӕн, хицауад уым организ уыдонӕн баныхас Бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕй, нӕ зонын, кӕимӕ баныхас кодтай. Уӕдта куыд рауад, искуыдӕр ма дзуар приватизаци никуы фехъуыстон. Закъонмӕ гӕсгӕ уым бирӕ фарстатӕ. Нӕ уазджытӕ нӕ рӕстӕг хӕрз цыбыр йеддӕмӕ нал у. Руслан, фӕнды ма мӕ хатдзӕджы хуызӕн дӕ хъуыдытӕ куы зӕгъис, цы гӕнгӕ сты мӕнӕ нӕ фыццаградон къахдзӕфтӕ, цӕмӕй мӕнӕ абон цы хъуыддӕгтыл дзурӕм, уыдон цӕгӕйдӕр нӕ къухы бафтой? Абон ныхас зӕй мӕхи мидӕг афтӕ ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсын. Ацы хъуыддаг нырмӕ мын афтӕ чи фӕзӕгъы, нырмӕ дӕр нын закъӕттӕ уыди, нырмӕ дӕр нын уыцы хабӕрттӕ уыди паддзахадон, нӕ уыди. Аивта уавӕр, аивта иууылдӕр нӕ алыфарс цыдӕриддӕр уыдон ӕрфӕлдӕхтысты иннӕрдӕм ӕмӕ сӕм уый размӕйы цӕстӕй куы кӕсӕм, уӕд нӕ нӕ хъуыддаг хорз нӕ уыдзӕн, нӕ йын абон. Абоны уавӕрты цыдӕртӕ аразын хъӕуы. Мӕ хъуыды ис мӕнмӕ, дарддӕр ӕм мӕнӕ гермӕ куыд кастыстӕм, мӕнӕ йӕхӕдӕг йӕхи кӕмдӕр сывӕрдзӕн йӕ бынаты, мӕнӕ, мӕнӕ бафхӕрдзӕн дзуар йӕхӕдӕг, мӕн дӕр афтӕ ахӕм хабӕрттӕ нӕ йын афтӕ гӕнгӕ. Цыдӕр къахдзӕфтӕ абон кӕнын хъӕуы ӕхсӕнады дӕр ӕмӕ паддзахады дӕр. Ӕндӕр гӕнӕнӕй ӕз нӕ уынын, мӕнӕ мӕ та, куыд загътон, афтӕмӕй хъуамӕ иууылдӕр иумӕ ӕрбадӕм историктӕ, юристтӕ, уӕртӕхсӕнадон кусджытӕ, иннӕтӕ, фӕсивӕд, мӕ иумӕ иууылдӕр цыдӕр уынаффӕ рахӕссын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, раст хатдзӕг ӕмӕ ма уын иу хатт бузныг зӕгъын, абон ацы хъуыддагмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ ацы ахсджиаг ныхас кӕй рауад не хсӕн, уый тыххӕй. Уӕ хъуыддӕгтӕ ныууагътат ацы бонты ӕмӕ нын бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзуринаг дзуринаг уый тыххӕй вӕййы ӕмӕ ӕхсӕнады фӕтыхсын кӕны. Бузныг уын. Райдиан кӕм вӕййы, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Нӕ дзуринӕгтӕ иу программӕйы арӕнты сӕрты кӕд кӕлынц, уӕддӕр бӕргӕ нысаныл куы сӕмбӕликкой. Кӕрӕдзийы хъуынхъис ацӕгъдынмӕ нын бирӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзуӕртты ӕрцытыл цӕмӕн систам, уый зын бамбарӕн у. Ӕфхӕрӕн ныхас макӕмӕ фӕкӕсӕд, ӕхсӕнадӕй зӕгъӕм. Кӕд дзы иутӕн сӕ зӕрдӕты дзуары бӕсты дӕлимон цӕры, уӕд аххосджын канд уыдон не сты. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цыдӕр нӕ фӕхъуыды кодтам, цӕстӕнгасы аккаг нӕм нӕ фӕкаст, кӕнӕ та нӕхи ницы уынӕг скодтам. Ӕрмӕст афтӕ ма рауайӕт ӕмӕ барӕй кӕй нӕ уыдтам, уыдон ӕнӕбары уынинаг хъуыддӕгтӕм расайой. Рӕстмӕ ут ӕмӕ узӕрдты хорзӕх уӕд!